Шупашкарта пурӑнакан Черновсен кил-йышӗ Чӗмпӗрте иртнӗ ҫемье йӑлисен фестивальне хутшӑннӑ. Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрне те вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтернӗ. Сергей Морозов ҫийӗнчех кун пирки Михаил Игнатьева шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Шупашкара таврӑнсан вара Черновсене республика Пуҫлӑхӗ хӑй йышӑнчӗ. Мӗнле капӑр эсӗ? Питӗ вӑйлӑ, питӗ чаплӑ. Черновсене Чӗмпӗрте те ҫакӑн пек кӗтсе илнӗ. Чӑваш тумне тӑхӑннӑ нумай ачаллӑ ҫемьепе кашниех сӑн ӳкерттерме тӑрӑшнӑ-мӗн. Хамӑр Чӑваш Енрен пулнине, йӑла-йӗркесене кӑтартас килчӗ, теҫҫӗ вӗсем. Анчах Черновсем капӑр тумпа ҫеҫ мар, хӑйсен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхӗпе те тыткӑнланӑ. Ку фестивальпе кӑна ҫырлахасшӑн мар вӗсем, республикӑри Ҫулталӑк ҫемйи конкурса хутшӑнӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫемье мӗнле пурӑннине ыйтса пӗлчӗ, нумай ачаллисене мӗнле пулӑшнине каласа пачӗ. Черновсем пулӑшусен ытларахӑшӗпе усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Муркаш районӗнче ҫӗр илнӗ, унта ҫурт лартма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, атте-аннесенчен, ну, мӗнле калас, яланах зависит тӑвас мар тесе, хамӑрӑн проблемӑсене хамӑрӑн решать тума вӗренмелле тесе, вот эпир упӑшкапа ҫавӑн пек шутларӑмӑр, илтӗмӗр. Иринӑпа Николай республика Пуҫлӑхне хӑйӗн патне чӗннӗшӗн, вӗсене пулӑшма хапӑл пулнишӗн тав турӗҫ. Ку вӗсемшӗн асӑнмалӑх пулӑм пулнине палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев вара ҫемье ӑшшине упранӑшӑн, халӑх йӑлисене ламран лама куҫарса пынӑшӑн мухтарӗ.